Bidhansabha chengro 1, Bidhansabha kendro 2, kwbang vote bai kwplai khaide. Kwplai khaide, kwplai khaide. Bijoy Debbarma ayuk. 29 ni 249. মনোনয়নপত্র জমা দিলেন, কি বলবেন লড়াই নিয়ে? আমরা তো আজকে মনোনয়নপত্র জমা দিয়েছি। আমরা বুবাগ্রার অর্ডারে আমরা আজকে আমার সিমনা, 1 সিমনা কনস্টিটুয়েন্সির জন্য আমি মনোনয়নপত্র জমা দিয়েছি এবং আমাদের আরেকজন ডামি হিসাবে আমি আমাদের এমডিসি। জয় সম্বন্ধে আপনি কতখানি নিশ্চিত? জয় তো এটা আর কি, আজকে ভোট হলে আজকেও আমরা বিজয় উৎসব করার, সবাই বিজয় উৎসব করার লেগে রেডি আছি। Prothom tang bwtang tam khaijaknai? হ্যাঁ? Tang bwtang tam khaijaknai, kwplai wngma yagulo? Tang bwtang chini puila naharmungno chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng saimano, chini o Greater Tipraland ni bagwi chwng khorang narwknai. Tei chwng chini bubagrani leadership o chini Tipra Motha bade teibo Tripura haste o sorkar gothon khai man glak, abo chwng joto lukurok saimano, Tripura hani joto, sudu Tiprasa ya, Tripura hani joto lukurok saimano. Bwswk jora tei asa tong oro kwplai wngnai hinwi 1 nong Simna o? Kwplai wngjak se. Kwplai wngjak se. Sudu wngkha se. Jora, sudu somoi nahai. Certificate simi se mana tong sio. Hambai. আগে বিজেপির সাথে শরিক দলে ছিলেন, এখন মতার হয়ে লড়াই করছেন, কিরকম লাগছে? খুবই গর্বের বোধ করি যে আমরা এখানে আমাদের বুবাগ্রার লিডারশিপে আমরা নিজেদের যে দাবি নিয়ে আমরা কথা বলতে পারবো। এবং আমি যখন 2018-তে এমএলএ হয়েছিলাম, তখন আমি কথা রেখেছিলাম, কিন্তু আমরা যেটা অরিজিনাল চিত্র দেখার পরে আমি এখানে বুবাগ্রার সাথে জয়েন করেছি। 18-র তুলনায় ভোটের মার্জিন কি বাড়বে নাকি একটু অনেক বাড়বে, অনেক বাড়বে। লড়াই করছেন, কিরকম লাগছে? খুবই গর্বের বোধ করি যে আমরা এখানে আমাদের বুবাগ্রার লিডারশিপে আমরা নিজেদের যে দাবি নিয়ে আমরা কথা বলতে পারবো। এবং আমি যখন 2018-তে এমএলএ হয়েছিলাম, তখন আমি কথা রেখেছিলাম, কিন্তু আমরা যেটা অরিজিনাল চিত্র দেখার পরে আমি এখানে বুবাগ্রার সাথে জয়েন করেছি। 18-র তুলনায় ভোটের মার্জিন কি বাড়বে নাকি একটু কমতে পারে? অনেক বাড়বে, অনেক বাড়বে। Phainai Bidhansabha chongmari 2, Debbarma kwbang vote bai kwplai khaide. Tipra Motha chongjak. Bwswng korek, bwswng korek. Bidhansabha kendro kwbang vote bai kwplai khaide. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Phainai Bidhansabha chongmari 1 Bidhansabha kendro 2 kwbang vote bai kwplai khaide. Ei, bwskangni asa. Bidhansabha kendro o Tipra Motha ni balai ni 2 kwbang vote bai kwplai khaide. Greater Tipraland mari nai. Greater Tipraland manani bagwi 2 kwbang vote bai kwplai khaide. 2 long live. Long live, long live. 2 long live. Long live, long live. Pore bwskango. Omo hai kheno sara. বাইরের যারা ফটোগ্রাফার আছেন, হ্যান্ড ওভারের পর আপনারা বাইরে যাবেন, ঠিক আছে? আমরা শুধু এটা দেওয়া করে যাবো। Long live, long live! lamsogo. Long live, long live. 1 nong Sitani Bidhan Sabha ni candidate no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 1 nong Sitani Bidhan Sabha ni candidate no lamsogo. দিন, আনারস পাকায় ভোট দিন, পায়ের সালাম নিন, আনারস পাকায় ভোট দিন। আনারস, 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 আনারস। আছেন যত ময় মুরব্বি, সবার কাছে একটাই দাবি, নিলে সবাই কয়, আনারস পাকায় হবে। Tini Bijoy Utsav o jinta phaimani 1 nong simna o Sir Brishaketu Debbarma no achuk thai rwjakmani. Obono rwgwi rwk tamno sana muchung. Chwng belai kheno kha tongthogo tini Bubagra ni ADC ni bagwi phailaio. Obo bagwi chwng iko dol dol khaiwi tini joto lamsogo joto chwng bono twlangwi tabuk chwng Hejamara o. Bwswk jora twi kwplai wngno. Kwbang vote bai chwng wngkha khainai hinwi chwng jotono bwkha bai wngkha khai hamjakma bai wngkha phailaio chwng. Je 1 nong simna o to chini sir kwcham MLA Brishaketu Debbarma seat mankha. Obono rwgwi rwk tamno sana muchung. 1 number Simna Bidhan Sabha kendro chini borok gwnang je prarthi Brishaketu Debbarma, bo to belai khe maya gwnang, kha gwnang, bo lukuno naio ebong bo samung kaham tangnai chini amo puitu tongo. Emne 1 nong simna o bwswk ST voter tong saiman? Tabuk ST, SC, OBC joto bebak Hindustani milogwi chwng ekmatro din khon simi si dasing nukso Bijoy Utsav khainani bagwi. O Simna Bidhan Sabha kendro o Tipra Mothano atki narwkmani moto kuno rajnoitik dol kwrwi kho tabuk swk jora. Yang BJP bo jure more phano twlangna hinwi omta hake kok rok tabuk swk jora twi rwi tongo. Obono rwgwi rwk tamno sana muchung. Borok jesebo sato Tipra Mothani hawa, mo Maharajni hawa, mo kunu buniya, raja rajani thani no joto proja rok tabo tongkho hai se. Tabuk swk jora twi Tipra Mothani adong no bwswk jora twi active ayang o division o. O jaga o joto chini warriors rok, leaders rok joto sak nangwi khariwi samung tangwi tongo Simna Bidhan Sabha kendro o. Simna Bidhan Sabha kendro o Tipra Mothano atkong narwkmani tei kebo kwrwi. Sudu tabuk Bijoy Utsav ni bagwi naising laijak hai. Obo din khon simi tini jodi vote khaikhe, tini gorona khaikhe, tini no pass. Chwng jora simi naising tongo, jorani kok jorano sasinai hai se. Emne nongni je naima mote candidate tama mankha. Bubagra jesno bo chongnai abo chwng gosi nahanai nagini sajak. Je Bubagra ni chwng bo to raja, raja no chwng proja rok, raja ni siddhanto no chwng abo kebengwi maya hai se. Mandai division no jeta MDC Runel no kok khitar kok sama no rwgwi tamno san muchung. Naidi asole Mandai kendro bo abo kendro bepar abo chini simna bo chini simna o chwng abo chwng khai. Abo bepar ang kunu sakla. Khorchakno MDC no amda ake go bag rok rwma khe obo khe. Obo to belai chaya. Kintu rajani je siddhanto abo sothik siddhanto chwng mani o chwng biswas khlai. Aro chwng proja o hani malik ha Bubagra bo joto.